Täna tegeleme auto ettevalmistamisega talveks. Esimese asjana pesime auto korralikult puhtaks, sest puhta auto kallal on parem toimetada ja korralikult prigipestud auto külge ei jää enam mustus nii kõvasti kinni. Üks lihtne asi, mida igaüks saab oma auto juures ise ära teha, on aku klemmide määrimine spetsiaalse määrdega. See parandab kontakti ja tagab selle, et kontaktid ei roosteta. Kontaktide roostetamine on üks peamine põhjus, miks aku talvel alalaetud võib olla. Võtad spetsiaalset määret ja mätsid nii akupoolse klemmi sellega kokku kui ka autopoolse juhtme otsa. Ja nii võib olla kindel, et see ei roosteta, annab head kontakti ja aku on laetud. Meie oleme valmis võtnud endale silikoonisprei, seda müüakse pulkade kujul ja põhimõtteliselt tuleb sellega üle lasta auto uste tihendid ja siis mikrofiiberlapiga ära pühkida üleliigne. Tehtud! Ja üks olulisemaid asju on lukuhooldusvahend. See tagab selle, et auto uste lukud on hooldatud, määritud ja ei jäetud talvel kinni. Ja kindlasti ei tohi tähelepanuta jätta ka seda osa uksest, mis kinnitab auto uksekere külge. Siia võib lasta igalt poolt õõnsustesse nii palju, kui määret läheb. Ja sedasi tuleks üle käia kõik auto luugid ja lukud. Hooldatud! Kojamehi tuleb vahetada tavaliselt siis, kui nad enam klaasi puhtaks ei pühi. Aga mina olen ajastanud selle igale sügisele, sest et talvine hooaeg on aknapesuvedelikule, klaasile ja nähtavusele niikuinii väga suurt väljakutset esitav ja lõppkokkuvõttes on odavam vahetada kojamehi, kui näiteks taluda kriimustatud klaasi. Kojameeste vahetamine alati väga lihtne ei ole, aga tasub vähemalt uurida ja teada, kuidas oma auto kojamehi vahetatakse. Ja panemegi külge uue kojamehe, siis võib olla kindel, et vähemalt selle taha nähtavus talvel ei jää ja et klaas ei saa kriimustatud. Ja lõpuks vaatan, et autos oleks olemas kõik talveks vajalik varustus. Väikene lumelabidas juhuks, kui kinni jääb, samal põhjusel on ka puksiirköis, millest võib olla abi. Ja kuna nähtavus on talvel äärmiselt oluline, siis olen autosse varunud jääsulatust, mida saab jäätunud akende peale pritsida ja see sulatab jää hästi kiiresti. Ja kõige tähtsam asjana korralik hari ja kaabits, sest et talvel enne sõidu alustamist peab auto olema korralikult puhastatud. Lisaks vaatan üle, et autos oleks olemas helkurvestid, sest et pimedal ajal autost väljas toimetamine võib olla üsna eluohtlik, kui teistele liiklejatele nähtav ei ole. Meie auto talveks ettevalmistamine algas tegelikult juba varem. Talverehvid said aegsasti alla pandud ning auto käis ka korralises hoolduses. Tegelikult aga ei ole korralikult hooldatud auto eraldi talveks ettevalmistamist vajagi, see tehakse ära hoolduse käigus. Küll aga on need täna näidatud pisikesed nipid sellised, mis lisavad mugavust ja mille võrra on endal lihtsalt lihtsam olla. Kas auto ettevalmistamisega on võimalik üle pingutada, see jääb iga autoomaniku enda otsustada. Mina aga kavatsen veel juurde panna ka klaasivaha, mis tagab selle, et jää ja lumi tulevad klaasi pealt kiiremini maha ja lisaks lendab sealt peaaegu iseseisvalt ära ka teiste autode ratastalt tulev pori. Kõik ainult mugavuse nimel.